Oke guys, bersama saya lagi dalam rancangan Live Suka-Suka. Hari ini kita project ni moto. Kita project ni moto CT 100. Daripada dia kena beli lagi, belum pernah tukar-tukar bearing, belum pernah tukar rim. Jadi sekarang, oleh kerana dia mau jalan jauh, dia mau jalan jauh, kita kena tukar minyak enjin semualah. Kita tukar minyak enjin, lepas tu kita tukar rim, kita tukar bearing dia, lining brake dia pun kita kena tukar semualah. Semua kita tukar. Ini serba sedikit kita bagi tunjuk yang perempuan lah. Kalau mungkin yang lelaki, setahu saya lelaki semua pro-pro sudah kalau bagian tukar-tukar lining, tukar-tukar minyak enjin. Basic-basic dia mungkin ada yang, kebanyakan lelaki yang ada yang sudah tahu lah semua. Tapi ada juga yang tidak tahu. Tapi ini untuk semualah. Untuk semua yang memang pro sudah terbaik lah. Tapi ini saya buat untuk yang kita punya rider-rider yang pandai pakai motor saja tapi tidak pandai, tukar minyak enjin pun tidak pandai, tukar tayar pun tidak pandai. Jadi ini video untuk lebih kepada yang basic tu kita punya apa? Kita punya kawan-kawan lah, kawan rider kita yang langsung tidak tahu mau tukar tayar ataupun lining, tidak tahu minyak enjin pun tidak tahu, lebih kepada yang langsung tidak tahu apa-apalah. Sama untuk yang amoi-amoi lah, cewek-cewek yang tidak tahu. Jadi supaya dorang nampak ni video, dorang tahu macam mana basic sikit-sikit mau tukar minyak enjin, tukar minyak enjin pun, kalau kau pigi tukar minyak enjin di kedai, okey juga, tidak masalah juga, dari kamu saja. Tapi lagi baik dapat belajar lah, dapat belajar serba sedikit basic-basic bagian minyak enjin, tukar tayar, adjust brake, begitu. Sekarang saya ada beli sport rim baru, sport rim baru, Racing Boy. Racing Boy, jadi saya kena tukar ini. Sekarang saya kena tukar, satu kali lining saya tukar, rantai saya tukar, semua lah, semua saya tukar. Jadi saya pigi ambil dulu tu barang-barang. Okey, terbaik. Mantap. Oleh kerana ini drum rim motor belakang sudah kena makan tu dia punya drum. Jadi kita kena tukar itu lining pun, kau tukar lining pun sama juga, kau adjust macam mana pun sikit saja dia dapat adjust, tidak dapat, tidak mencengkam brake dia. Jadi kita kena, kalau sudah tahap begitu, kita kena tukar lah. Kita kena tukar kita punya rim sebab dia punya, apa itu, dia punya itu, itu dia punya tempat brake tu kan, itu dia punya drum kan, drum ni kan sudah kena makan bah, kena makan. Jadi kau tukar lining landing brake baru pun sama juga, sama juga. Jadi terpaksa kena tukar dua biji lah, kena tukar satu set lah rim depan belakang. Jadi saya sudah belilah, saya sudah beli. Ini dia punya rim. Okey, ini rim dia. Racing boy dia bilang. Racing boy, bukan racing girl lah. Okey. Sebelum kita buka, kita tunjuk dulu dia punya barang-barang lain. Dia punya barang-barang lain. Okey, selain daripada ini, Okey, selain daripada ini barang, ini dalam kotak ni rim. Sebelum kita buka, saya kasih tunjuk dulu barang-barang yang lain lah. Seperti kalau kita mau jalan jauh, kita perlu ada standby pump lah. Kita perlu ada standby pump. Kalau kita mau jalan jauh, pastikan kita ada pump baru lah. Pump lama pun boleh, yang penting dia masih boleh pakai. Ini untuk emergency kalau kita jalan jauh. Sebab saya mau naik KK. Saya mau naik KK, jadi saya kena ada pump. Saya memang ada standby sudah semua pump sini dulu, tapi semua sudah rusak. Jadi saya kena beli baru. Okey, ini lining. Ini lining brake ah. Ini lining brake dia. Okey. Ini lining brake. Depan belakang sama saja dia punya anu ini. Lining. Kalau ini CT 100, kalau CT 100 dia sama saja dia punya anu lining, di depan, di belakang sama saja. Selepas tu, kita kena tukar minyak enjin. Pastikan kalau kita mau, sebelum kita jalan jauh, pastikan minyak enjin kita pun kita kena tukar semua, servis. Servis. Kita kena servis lah. Ini minyak enjin 40. Okey, ini brake lining. Ini tube. Tube, kalau sekiranya kita bukan pakai tubeless kan, sebab sekarang saya bukan pakai tubeless bah. Sebab ini rim, saya punya tayar lama ini dia bukan tubeless sebab saya punya rim sudah tidak bagus sudah. Kalau pasang tubeless kan dia pandai keluar, itu rim dia ada masalah sudah. Dia ada kemek sudah, ada kemek sikit. Jadi angin dia tidak boleh gumpul, terpaksa kita kena pakai tube. Jadi sebelum saya jalan jauh, saya kena standby spare satu tube sebab kita mau jalan jauh kan. Lepas tu, ini O-ring bearing, O-ring bearing. Ini O-ring bearing. Lepas tu kita, ini bearing dia lah. Ini bearing. Bearing saya tukar satu kali saya tukar bearing sebab ini saya punya rim lama, bearing dia macam okey jugalah, tapi dia daripada saya beli saja ini motor sampailah sekarang mau berapa tahun sudah. Lebih sudah daripada 3 tahun sudah. Mungkin 4 tahun ataupun 5 tahun pun ada. 4 tahun ke, lebih daripada 3 tahun lah ini motor. Jadi, saya belum pernah tukar bearing dia. Jadi sekarang saya tukar rim, satu kali saya tukar bearing semua. Nah, inilah bearing-bearing dia. Bearing, semua saya tukar bearing. Ini safety sebab kita mau jalan jauh kan. Okey. Kalau kita mau jalan jauh, kita pastikan kita ada pembuka tayar lah. Pembuka tayar, saya memang ada saya punya pembuka tayar sini dulu. Memang lengkap ini motor saya, tapi tah pi mana sudah itu barang-barang, jadi saya kena beli baru lagi. Ini keselamatan juga ini untuk jalan jauh. Kalau kau ada tiub, kau ada pom, kalau tiada ini pun tiada guna juga. Macam mana kau mau buka itu tiub kau kan? Okey. Ini. Lepas tu, pastikan kita ada tools, kita mesti ada plier. Plier sentiasa berada di dalam motor, di box kah, ini mesti ada. Jadi kita ada masalah di tengah jalan, spana-spana semua kita mesti mau ada lah. Nanti ada tiub, ada pembuka tayar, itu pembuka tayar ini, ada ini, ada pom, tiada guna juga kalau kau tiada spana kan. Mesti spana kita mesti mau ada lah. Kasih lengkap di motor sedia kalau mau jalan jauh. Jadi plier pun mesti mau ada, gripper. Gripper saya sudah kasih, saya kasih standby semua. Gripper semua, gripper, plier semua mesti saya kasih standby dia sebab kita jalan jauh, kita tidak tahu kita punya dalam perjalanan itu, mungkin nasib tidak bagus, mungkin pancut motor di tengah jalan. Jadi itulah saya bikin ni video untuk kita punya saudara-saudara yang lebih kepada perempuan lah, sebab perempuan kebanyakan dorang tidak berapa tahu pasal tukar tayar pun tidak tahu. Jadi, perempuan-perempuan di luar sana, rider-rider kita mesti kena tahu juga basic tukar tayar lah. Tukar tayar, lepas tu tukar tayar, lepas tu basic tukar plug. Itu mesti ada basic. Mana tahu kau jalan jauh, bukan tidak semesti jauh terlampau lah. Mana tahu kau mungkin 1 km kau pigi tempat kawan pun tiba-tiba rusak, sengsara kau. Ngam-ngam lowbat lagi. Lowbat telepon, siapa kau mau telepon? Kau mau nyurung harap orang. Memang kalau kita jumpa orang yang baik, dia tolong kau lah. Tapi kalau jumpa orang yang tidak bagus, dia tidak akan tolong lah. Dia kasih tinggal biarlah kau cewek, dia bilang. Tapi kalau kau montok, cantik, mungkin banyak yang terus berhenti lah. Tapi kalau yang anu, jadi susah juga. Jadi kita adalah, kita kena tahu juga basic. Mesti mau tahu basic-basic sikit-sikit lah pasal motor lah. Kita mesti kena tahu lah tukar plug. Tukar plug saja tidak apa. Kalau kau tidak tahu bagian enjin pun tidak apa. Tapi sekurang-kurangnya kau tahu basic untuk adjust brake, tukar plug. Tukar plug. Itu saja basic, tukar plug, tukar tayar, tiub, apakah. Okey. Selepas tu, ni, dia ada bagi juga. Racing Boy, dia bilang. Racing Boy. Terpulanglah kita mau beli rim yang macam mana, yang murah kah, yang mahal kah, yang tidak semestinya kau ambil Racing Boy. Kau boleh beli yang ikut kemampuan lah, ikut kemampuan kita. Tapi kalau kau beli yang berjenama, memang mahal, memang mahal. Tapi itulah dia punya ada kelebihan dia lah. Kelasakan, ketahanan itu rim. Jadi kau beli murah, kau beli mungkin yang 180 saja begitu, 180, sekejap saja merusak, tidak guna, kualiti tidak berapa lah. Kau beli yang terus yang mahal, yang ada jenama, jadi anulah, dia kualiti dia memang bagus lah. Kualiti satu, kualiti dia bagus. Sama kau boleh, kau tidak ragu-ragu mau pakai sampai lama lah. Dia lama lah kita punya penggunaan. Kalau yang macam yang murah mungkin dia kau boleh pakai dalam 2 tahun saja. Kalau ini yang mahal mungkin kau boleh lebih daripada itulah, begitu. Jadi, nah, ini kita punya rim. Ini rim. Okey, ini rim dia. Okey. Saya punya rim belakang, dia punya drum ini sudah dia kena makan. Ini dia sudah kena makan. Ini dia sudah kena makan. Jadi bila saya tukar itu lining, okey. Okey, ini lining. Bila saya tukar ini lining brake, bila saya tukar ni lining brake, ni lining brake, ini lining brake. Bila saya tukar tu lining brake, kalau ini dia punya drum di dalam sudah kena makan, tiada guna juga. Kau adjust macam mana pun, dia dapat adjust juga, tapi dia punya cengkaman tidak berapa. Lain lah kalau yang masih belum kena makan ni lah. Jadi kita kalau sudah begitu kan, bagus tukar untuk keselamatan lah, bagus tukar untuk keselamatan. Kalau tidak, kita juga yang binasa, kita juga yang nanti dapat masalah dia. Jadi asal sudah begitu, kita kena tukar. Kita kena tukar, ha? Kita kena tukar. Jadi inilah, kalau kita tengok, kalau kita ini memang, dia punya harga dia 380. Tapi kena less-less tinggal 39. 390. Jadi kena less-less, less-less, punya less, saya dapat 370. 370. Memang dia kualiti lah. Sebab dia jenama dia pun anu lah. Jadi memang mahal lah. Memang mahal saya beli. Memang mahal. Tapi kita beli mahal sebab kita mau yang lama kita mau pakai lah. Kita bukan mau pakai yang 2-3 hari punya. Kita mau lebih daripada 1 tahun ataupun 2 tahun begitu. Jadi inilah saya beli. Ini saya beli di Sangfa, Sangfa Keningau. Terima kasih kedai Sangfa Keningau. Banyak juga dia kasih less sama saya lah. Itu barang-barang semua itu yang tadi saya kasih tunjuk kamu, bearing, itu pom, semua. Semua itu barang-barang lah. Saya beli di Sangfa. Terbaik. Mantap, Sangfa. Jangan lupa kamu pigi kedai Sangfa, pigi apa itu? Pigi beli barang-barang motor di sana. Di sana dia punya barang-barang motor, Kebanyakan kualiti lah. Dia pakai kualiti. Satu benda macam, contoh macam, dia banyak dia pakai barang-barang yang berkualiti lah, berkualiti di sana. Jadi kalau kamu mau pigi, kamu pigi sana si Sangfa. Terbaik, mantap. Okey, kita mula. Kita mau mula sudah. Kita mau mula. Jadi, ini saya kena buka semua ini. Pertama sekali, saya buat dulu dari belakang. Rim belakang saya kena buka. Sebab bukan itu saja saya akan tukar. Saya akan tukar sprocket dia semua. Sprocket saya kena tukar, dia punya rubber, rubber untuk sprocket tu. Rubber untuk sprocket saya kena tukar. Rantai saya kena tukar, sprocket depan belakang saya kena tukar. Yang kecil sama yang besar sana saya kena tukar semua. Okey, jadi kita mula sudah, barang-barang sudah saya kasi tinggal semua. Oh, itu saya punya anu lagi. Saya lupa kasi tinggal itu rubber. Rubber. Rubber, rantai sama sprocket ada di sini. 390 nga. Nanti lo pakurang nga 370 pa. No? Ha? Oh, kuat dan habis senang lah drum brake lah banyak. Okey, guys. Apa itu? Ni kita tukar. Ni rantai. Kita kena tukar rantai baru. Lepas tu sprocket. Sprocket kita kena tukar lah. Saya ambil yang 30, 28. 28, 37. Saya ambil yang 37. Saya ambil yang 37 sebab mau naik bukit kan. Jadi kalau dia naik bukit ataupun dia rata pun okey saja dia punya anu. Okey saja dia punya. Kalau dia naik bukit pun tidak masalah, kalau jalan rata pun tidak masalah. Selalu kalau jalan rata saya pakai sprocket 35. 35 ataupun 34. Kalau rata lah. Tapi kalau mau jalan jauh lepas tu banyak bukit lagi kau mau naik, kau kena ambil besar sikit lah. Habis kalau 34 begitu ataupun 35, kalau naik bukit dia berat sikit lah. Apalagi kalau dua orang. Tapi saya ambil 37 yang ngam-ngam sajalah. Kalau 37, dia rata pun dia makan juga, bukit pun dia makan juga. Tapi dia bukan makan telan. Ini saya ambil nombor 14. Ini saya ambil nombor 14. Okey. Sekarang kita mula dari belakang. Ini rubber. Ini saya bilang rubber. Oleh kerana tuna dari saya beli lagi ni motor sampai sekarang belum pernah tukar rubber dia. Bila kita kasi begini kan, tu sprocket kan, begini dia bunyi. Dia ada free bah. Dia ada free. Sepatutnya dia tiada free bah. Dia tiada free yang itulah kita punya motor kadang-kadang tok, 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 tok dia bilang. Sebab itu rubber sudah anu bah, sudah kena makan tu rubber. Jadi dia ada space sudah. Jadi itulah dia bunyi bila masuk gear kan tok, tok dia bilang tu pusing. Kau pusing tu yang dia punya sprocket pun dia bunyi bah. Dia sekarang seolah-olah dia begini. Dia begini, ini. Dia begini kan. Kalau dia sudah berjauh, itulah bunyi. Tapi kalau dia yang fit, fit dia tidak bunyi. Kalau sudah kena makan dia, okey, begitu. Okey, jom kita mula. Okey, sebelum kita buka dia punya anu, saya tunjuk kamu ah. Yang cewek-cewek sumandak-sumandak yang tidak pandai tukar tayar, okey. Saya tunjuk kamu pertama sekali sebelum kamu buka ini, belum kamu buka tayar, kamu kena buka dulu ini, nah, brake. Ini brake. Brake punya apa? Ini nah dia. Nah, kamu kena buka dulu ini, ini nah. Ini dulu kamu buka. Buka dia. Kalau boleh pakai tangan, pakai tangan. Kalau tidak boleh, ini kalau boleh, tolak saja di depan sikit, baru pusing ini saja pun boleh bah ini. Pusing saja. Kalau kau tidak pandai tolak, macam keras dia punya spring begitu, kau kena pakai spana lah buka. Cuma dia ada lambat sikit lah. Tapi kalau kita buat begini, dia cepat lah. Pastikan tu nah dia punya thread tiada tanah lah, supaya dia senang buka. Kalau ada tanah pun sama juga, karas mau buka. Okey, kita buka dulu ini. Nah, sudah lepas. Nah, kasi lepas begini. Kalau kau ragu-ragu nanti, kau boleh, takut dia ini hilang kan, kau boleh ampai sini. Terus kau kasi masuk lagi balik ni, nah, dia punya bolt nut. Sampai saja begini. Terus Sudah kasi ni, lapas. Sekarang kita kena buka ni nah sudah. Kita buka. Kalau macam, kalau pi kedai ni boleh juga ni dia punya bayaran ini. Tapi kalau kau pandai bikin sikit, save lah budget kau. Save budget. Tapi kadang-kadang kalau saya malas ini, tapi kedai juga ni. Kalau ngam-ngam rusak di kedai. Tapi kalau saya rajin, ada masa saya, sendiri saya buat. Ini pastikan kalau mau buka ini, kalau dia baikut di sebelah, dia sebelah pusing bila anu, kau kena tahan lagi sebelah, tapi ini tempat saya, dia tidak ikut pusing, jadi dia tidak keras. Jadi saya tidak perlu tahan di sebelah dia. Saya tidak perlu tahan itu ball nut di sebelah. Gitu. Okey. Sudah buka begini, sudah buka. Lepas tu kena kasi longgar ini. Ini kita kena kasi longgar lah. Ini kasi longgar dulu dia. Ini kena kasi longgar. Ya, inilah bikin adjust anu, bikin adjust rantai, bikin tarik dia. Okey, kalau kita sudah buka begini, kita sudah kasi longgar dia, baru kita tolak ini tayar pi depan. Kasi anu dulu ni nah. Kasi supaya anu, baru tolak pi depan. Jadi ni rantai longgar sudah, baru senang kau mau buka. Buka kasi begitu, tolak pi depan ataupun tidak payah tolak pun boleh. Kau tarik saja ni nah. Okey, sudah jatuh. Okey. Dia sudah jatuh begitu. Jatuh sudah dia kan. Sudah jatuh. Baru kita kasi longgar lagi ni nah satu. Kasi longgar ataupun buka pun boleh. Bagus, bukalah. Wih, karas sudah. Lama tidak kena buka. Saya buka sajalah ini. Ini buka, tidak payah buka pun boleh. Tidak payah buka pun boleh. Terpulang dari kau saja mau buka ataupun tidak. Tapi saya mau tukar tu lining dia kan, lining. Jadi saya untuk keselesaan saya bukalah, untuk keselesaan pasang tu lining. Jadi saya buka. Tapi kalau saya tidak tukar lining ni, saya tidak buka itu. Okey, ini sudah terbuka. Ini lining. Saya punya anu pun tidak bagus sudah. Mau tajam sudah saya punya sprocket. Mau tajam sudah. Jadi, ini maksud saya tu rubber tadi. Kalau rubber kau tidak bagus sudah kan, nah, dia longgar sudah. Nah, dia longgar sudah. Tapi kalau rubber baru kan, ini kau tengok tu rubber dia pun sudah koyak bah. Koyak sudah. Jadi, kalau baru-baru. Tidak sudah. Okey, ini kena pasang sini lah. Ini rubber kena tukar. Jadi, ini bearing saya kena tukar semua. Ya, masih bagus bah pula ni dengan seal sini, tapi biarlah, sudah alang-alang. Biarlah, tukar saja. Oh. Nah, ini yang saya maksudkan. Kau tengok, kena makan sudah, dalam sudah. Dalam sudah, dalam berapa, 4 mm kini. Mau 4 mm sudah kena makan. Jadi, sebab ini dia kena makan hari tu pacah dia punya lining. Lining brake pacah kan. Jadi dia tidak kena buka, kena paksa saja. Jadi dia makan terus lah. Terus rusaklah rim. Nah, ini sepatutnya dia rata, dia rata ni. Jadi ini kita kena tukar sudah. Kita kena tukar. Jadi bearing-bearing dia saya tidak kacau. Tapi kalau ikut masih boleh pakai lah. Kalau untuk sini, tapi kalau jalan jauh, kau tidak boleh pakai sudah kalau jalan jauh. Jadi kita tukar dulu inilah. Kita tukar ni apa? Kita tukar dia punya sprocket dulu lah. Tukar sprocket dia. Alamak. Okey, kita buka ini dulu. Kita mau tukar sprocket dia. Jadi, cara dia, Okey, cara dia pasang tu rubber dulu, rubber lama. Lepas tu kasi masuk ni balik. Kasi masuk, sudah kasi masuk, baru kau buka ini. Kalau sudah rusak rubber dia, beginilah goyang dia. Okey. Pun sudah terbuka. Sudah buka. Sebelum tu kita tukar bearing dulu. Kita buka dulu ini oil seal dia. Buka juga rubber dia. Buka dulu ni rubber lah. Ini main keras. Lama sudah belum kena tukar-tukar. Okey. Okey. Dia sudah terbuka. Oh, bearing dia pun tidak berapa bagus sudah. Okey juga lah. Tapi terlampau lama sudah tidak tukar. Sudah gini. Yalah, tukar yang baru, sudah tu beli. Sudah tu beli baru, tukar saja baru lah. Yalah, saya pakai yang lama saja balik. Okey, sudah itu baru pasang. Okey, pastikan ini bolt nut mesti mau kuat lah. Sebab bahaya ni kalau tidak kuat. Sebab kalau enjin laju, jadi ini pun kena ikut laju juga pusing. Sebab inilah sprocket yang bikin kasi pusing ini rim motor ini. Jadi mesti mau anu, mesti kita mau kasi kuat sama pasang tu pin dia balik. Supaya kalau kita laju pun ini bolt nut dia tidak longgar. Sebab ini bolt nut pandai longgar ini kalau lama-lama. Apalagi kalau tersintak, sintak, sintak ini motor. Tu kena tahu itu. Okey. Sudah tu, bengkok balik ni. Okey, guys. Kita pun sudah selesai tukar dia punya, kita tukar dia punya sprocket. Pastikan yang ni nah mesti mau adalah dia punya bikin lock. Lock ni bolt nut supaya dia tidak terbuka, terpusing masa kita laju, masa kita jalan. Okey. Sekarang kita mau tukar lining. Lining brake. Sekarang kita tukar lining brake lagi. Okey, kita tukar lining. Okey, kalau kita tukar lining, kita buka dulu tu spring tu nah lah. Kita buka tu spring. Nah, kasi bersih dia, baru kita tukar. Okey, jom. Okey. Spring sudah buka. Okey. Sudah buka. Ini kita tidak pakai sudah. Buang sudah dia. Kita pakai baru. Jadi, sebelum tu kita kasi bersih dulu lah. Okey, kita sudah pasang semua ini. Lining kita sudah tukar. Dia punya sprocket sudah kita tukar. Sekarang bearing lagi. Kita pasang bearing baru sudah ni nah. Itu bearing lama, saya punya rim lama saya tidak pasang sebab lama sudah. Mau 4 tahun sudah, kalau 4 tahun ke 3 tahun. Belum lagi tukar bearing. Jadi saya tidak ambil tu bearing lama lah. Saya ada beli bearing baru, jadi kita sumbat. Okey guys, kita ambil ni nah saja. pun sudah siap. Jadi, kita buka ini tayar dia lah. Tayar lama kita pakai lah. Tayar lama kita pakai balik. Okey. Oleh kerana ini tayar masih boleh pakai, jadi kita tidak perlu membazir lah. Kita tidak perlu membazir sebab kau tahulah sekarang masih lagi kita dilanda pandemik COVID-19, jadi kita kena set budget sikit lah. Tapi ini masih boleh pakai lah. Masih boleh pakai, jadi saya pakai balik sajalah. Kecuali dia tidak boleh pakai sudah, tiada sudah bunga, memang saya tukar baru sudahlah. Tapi oleh kerana saya tengok ini tayar masih boleh pakai, masih ada bunga, jadi saya pakai dulu. Okey. Jom kita buka dia. Ha? Au, pakaian ku ka gitu deh. Habis buli pakai kita-kita aku. Oh, rim naman. Oh. Rim na gantian ka. Tukaran ku tayar ka aku. Bismillah pakai lagi. Alamak, tubeless. Aduh, tubeless. Tubeless mula. Tubeless pun jangan tayar ni. Oh, iya. Ilan ku na pa di dam, tukar aku lagi dati nu. Mai tubeless ka aku. Iya. Na, karagwi kan git kore, mengukab na, daw no. Daw no, bet, mengukab na ri. Ya, itu. Mantap, aku ada minyak. Oh, iri na bagian itu koro bagian. Paling koro. Aku tahu na mengukab, kembali aku di nya, memasang ri nya. Aku tahu na mengukab. Oh, ini tayar tubeless. Alangkap dati digulung. 18. No. 4 ringgit na. 4.5. Oh, ruhai 5 ringgit. Oh, deh, 4 ringgit 90 sen. Au, kon. Itu harus di kedai barut kan, no. Deras bataras. Pinumulianku. Oho, om Audi ko kotit. Kon ko memakai ko kompresor. Ini ko. Kita keluar angin di komen. Apa dia lumabus nanti, ya. Jal pinakuha-kuha pa ka naging idol ya silikon. Itu sasing, ya. Bah. Anu jadi arat penjualan tubeless eh. Bah. Na, kuan na, au na senang tit ko dila. Au sia na gantian. Ilam ah. Ganu pa dalat udi siat kuah gasket. Senang pa titi dengnya ti gasket siat. Iya, iya, iya. kau lama dulu. Sen. Cacing yang tubeless ada kah? Tubeless. Yang ni nah saja itu. Ni nah saja. OGL itu. Di anu. Mana? Setor di sepatu spana. Boleh, dia ambil tu boleh. Yang spana baru kau? Iya. Macam sana itu. Kakak, kau pigi ambil tu spana uncle yang warna kuning. Kejap. Pigi cepat, tidak betul. Nanti dari tengok. Daryl, Daryl. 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 Ada, Pak? Oh, ada. Itu kan? Dia, mana tu? Adik. Kakak. Simpan balik. Ini dia bagus sudah dia punya gasket. Ini pun macam kena silikon, kena anu saja. Kena gam-gam. Ya. Tu macam ada silikon saya tengok. Mungkin dia anu, terus dia silikon. Ya kan, lain kan? Ah, ini barulah. 5 ringgit Makassar ya, 6 ringgit katit. Sasing no. Oh. Mahal mati. Bentang ke tayar. Baru po. Nangga. Na lingkong na belo. Ah, na senang lo. Tah. Au minan jaga bagia. Boleh. Hiti-hiti dapat datang ya, au ko tukaran ke untuk tunggu aku kena gi KKM. Oh iya. Hah? Oh. Makai aku na pa motor. Siap aku na gi sumakai motor. Cerita. Jam-jam napa nga sanang-sanang. Kemalasan ke tu jam napa. Oh. Gas ya, okey. Sampai main di Sangara, oh, bah, kitiran main pas ya, suka memerata lah, mata dengan gaji. Wah, ini siya yang apa? Oho. Ada patay ko dito lain. Ano ako nakago. Ito ko. Ano di? Aw, di pa ko lian ba? Ito, wala ka na, wala na. Ko na pangadakat sa. Uy. Alamak. Pomon pedih eh. Oh, lagi dia sama memakai ini. Mesti makai kompresor. Belum dah mai Shell. Sebelum mau tutupan. Ya. Memang itu. Allah, nasilapan ku lagi di kagu bunga sia. Oh, ngam. Oh, hai madah itu, hilo sel itu, kuat angin. Siap nda tem, tukaran ku tela rantai am. Aruhai menukar lau di depan. Tukar. Ila tiub, ila tiub kandal.